tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg uas hmov thiab sawv sawv daws. Kuv zoo siab txais tos nej sawv daws los koom mloog dab neeg nyob rau hauv kuv tshooj YouTube ntawm no. Yog li ntawd lub sij hawm txuas ntxiv tom ntej no, thov coj caw peb sawv daws mus mloog ib zaj me dab neeg uas muaj lub npe hais tias Lauj Pov. Lauj Pov nyob rau lub sij hawm thaum ntawd Lauj Pov nws yog ib tug neeg uas muaj peev xwm, tab sis mas kuv yuav piav puag thaum hauv paus tuaj mus. Yog li ntawd, tus Lauj Pov no thaum ub yog nyob rau sab Suav teb. Yog li ntawd Lauj Pov txiv nws muaj lub npe hu tias Lauj Foom. Lauj Foom mas nws yog ib tug neeg uas ib txwm ua tub rog yav tag los rau uas huab tais Hmoob lawv yav tag dhau los. Yog li ntawd nws thiaj yog ib tug neeg uas txawj tshaj lij tub ntsuj tes taw thiab khawv koob ntau tsav ntau yam kawg nkaus li. Yog li ntawd, nyob rau sij hawm thaum ntawd, Lauj Foom thiaj li tau qhia tes taw tub ntsuj thiab qhia txuj ci khawv koob rau nws tus tub Lauj Pov. Nyob rau lub zos uas nyob rau sab Suav teb, yuav npuas rau sab Nyab Laj teb ntawd. Nyob rau lub sij hawm ntawd yog ib lub zos uas kuj loj tsawv thiab muaj tib neeg nyob txog ntawm 40-50 lub qhov muag tsev. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd cov neeg huab noj huab haus los yeej muaj coob kawg nkaus li thiab. Ces nyob nyob txawm muaj ib hnub, muaj ib pab neeg, pab no mas yog pab neeg phem, lawv yuav tuaj huab noj huab haus tab sis mas lawv hnav ris tsho zoo li tub rog tuaj. Cov no mas cov neeg tuaj ntxias noj ntxias haus na mas lawv thiaj tuaj khuj cov niam txiv pej xeem hauv lub zos no ib yig dhau ib yig hais tias kom muaj nyiaj muaj txiaj ces cia li thau kom tag los rau tub rog no xwb, yog tias leej twg tsis thau ces caj dab kawg tu xwb. Yog li ntawd lawv twb khuj tau ob peb yig los lawm. Yog ntawd lub sij hawm thaum ntawd lawv khuj khuj los ze rau ntawm uas Lauj Pov thiab Lauj Foom lawv ntawd. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd Lauj Pov txiv uas yog Lauj Foom ntawd, nws ntsia vim li cas cov neeg no ho tuaj ua li no tsis ncaj ncees rau hauv lawv lub zej lub zos no lawm. Yog ntawd nws thiaj tau tawm mus hais rau cov tib neeg no hais tias, cov kwv tij, vim li cas nej ho tuaj huab noj huab haus zoo li no? Yog hais tias xav noj xav haus ces kuj mus khwv xwb los pob. Thaum ntawd thiaj li muaj kiag ib tug ntxim li yog tus thawj ntawm pab neeg phem no ntag, nws thiaj tau hais rau Lauj Foom hais tias, koj tus ntsej muag ntawm ko koj yog leej twg cas koj tseem muaj plhus los hais peb thiab? Yog tias koj tsis xav tuag ces koj cia li mus nqa koj li nyiaj tuaj rau peb tam sim no xwb. Leej twg tseem tawv dhau peb thiab ces caj dab kawg tu xwb. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd kiag xwb, Lauj Foom thiaj li tau hais tias, cov kwv tij, kuv xav kom nej cia li tsum zoo zoo xwb. Yog tias nej tseem tsis tsum thiab ces nej tsis txhob tu siab rau kuv na. Yog li ntawd thaum no cov neeg phem ntawd thiaj li luag zom zaws hais tias, koj tus ntsej muag zoo li koj xwb koj yuav ua tau li cas rau peb? Vim rau qhov tias cov neeg phem ntawd lawv tsis paub txog tias Lauj Foom no nws yog leej twg. Vim cov neeg phem no lawv ib leeg yeej nqa ib rab ntaj, ib leeg yeej nqa ib rab hmuv, lawv xav tias yeej tsis muaj leej twg ua tau li cas rau lawv. Tib lub sij hawm ntawd kiag xwb Lauj Foom thiaj li tias, yog tias nej tsum ces tsum, tsis tsum ces nej muaj taw tuaj nej yuav tsis muaj taw rov ntag os. Thaum ntawd cov neeg phem ntawd thiaj li luag zom zaws thiaj li muaj ib tug txav zog los rau ntawm Lauj Foom, tab tom tsa kiag rab ntaj yuav txiav tuaj rau Lauj Foom xwb. Lauj Foom thiaj li tib nrig ua nws tus neeg phem ntawd thaub ncho ntuav kiag ntshav, tuag kiag xyab hlua lawm xwb. Thaum no cov neeg phem ces ntsia zom zaws, ua rau lawv pib ntshai zog lawm ntag. Thaum no tus thawj coj cov neeg phem thiaj li txib kiag rau pab neeg phem ntawd tias, tus ntsej muag no leej twg cas heev ua luaj li? Nej cia li mus txiav kom tau nws taub hau los rau kuv. Lub sij hawm ntawd cov neeg phem thiaj li plaub tsib leeg thiaj li khiav los vij vog rau ntawm Lauj Foom. Lawv yeej nqa ib leeg ib rab ntaj, ho Lauj Foom ces Lauj Foom tsuas yog tes li tes taw li taw xwb. Thaum no lawv sawv daws thiaj li koom txiav tuaj rau Lauj Foom tiam sis ua cas lawv txiav kiag tuaj cas txawm siv tsis pom Lauj Foom lawm. Lawv xam zom zaws ces tsis pom Lauj Foom li. Tos nco xwb Lauj Foom txawm siv ntaus tom lawv qub qab tuaj ib nrig tug ncaws tug, ces lawv vau zom zaws. Lauj Foom thiaj li ntaus kiag ib lub nrig lauj xeeb tib nrig rau tus uas nyob tau hauv ntej, xa ua nws ya deb kiag ob dag tuag kiag lawm. Thaum no cov neeg phem no tsis tshuav coob heev lawm thiab, tshuav kiag ob tug nrog rau tus thawj coj lawm xwb. Yog li tus thawj coj thiaj li nqis plhuav saum tus nees los thiab hais kiag rau ob tug tub txib uas nyob ob sab ntawd tias kom sawv daws cia li sib koom mus muab tus ntsej muag laus no tua xwb. Yog li ntawd lawv thiaj nkag zom zaws los, lawv thiaj los nrog Lauj Pov sib ntaus sib tua ib pliag ntaus ntaus ob peb teg xwb, Lauj Pov thiaj li tib ncaws rau ib tug neeg phem ntawd, xa nws feej hlo mus nram ub qab pob tsaig zij tas, sawv tsis tau kiag lawm. Thaum no tshuav kiag tus thawj coj thiab ib tug lawm xwb. Tus thawj coj no nws kuj tsis yog dog dig thiab, nws kuj txawj tub ntsuj tes taw thiab tab sis mas yeej tsis npaum Lauj Foom thiab. Yog li ntawd thiaj sib ntaus sib tua ib pliag, tus thawj coj thiaj li tib nrig nws lub nrig lauj xeeb tuaj rau tom Lauj Foom. Yog li ntawd Lauj Foom thiaj li kiv tib ntxees zam dhau plaws, Lauj Foom tib nrig tuaj mus rau tus thawj coj no plab ua nws thaub ncho thiab nws nthuav kiag ntshav, tab sis mas nws tseem sawv tau thiab. Yog li ntawd tshuav ib tug tod thiaj li nkag nav tod los tib ntag tuaj, Lauj Foom thiaj li rho nws sab tes tib npuag rab ntaj dam daws. Yog li ntawd nws tib nrig rau tus neeg phem ntawd hauv siab xa tuag kiag lawm thiab. Tshuav kiag tus thawj coj lawm xwb. Thaum no tus thawj coj sawv tsees los, nws thiaj li ya plaws tod tuaj, Lauj Foom rov qab rho tib nrig lauj xeeb tom no txais nkaus teg nws hauv siab tshaj plaws sab tod, tuag kiag nti tsis tau li. Yog li ntawd lub sij hawm thaum ntawd Lauj Foom thiaj li mus muab cov nyiaj uas cov neeg phem ntawd mus huab tau ntawm cov niam txiv pej xeem ntawd rov qab coj mus rau cov niam txiv pej xeem. Lauj Foom thiaj li hais tias leej twg li yog qhov twg ces tuaj nqa mus rov qab. Yog li ntawd lub sij hawm thaum ntawd cov niam txiv pej xeem los kuj zoo siab kawg nkaus li qhov uas Lauj Foom pab tau lawv zaum no lawm thiab. Yog li ntawd tsis ntev los tom qab no xwb, nyob rau hauv lawv zos txawm muaj ib tug yawg laus uas tus no mas yog ib tug neeg laus lawm tab sis mas nws quav quav yeeb tas zog, nws tsis muaj poj niam me nyuam li lawm, tshuav nws tib tug lawm xwb. Tus no ces nws tsuas mus thov yeeb ncig zej ncig zos, yog li ntawd thov ib yig dhau ib yig lawm xwb. Nws mus thov ncaj tej yig muab ces nws kuj zoo siab thiab ua tsaug. Ho yog ncaj tej yig uas lawv tsis muaj es lawv muab tsis tau ces nws txawm chim rau lawv lawm ntag. Li ntawd muaj ib hnub ntawd nws thiaj li mus thov ncaj rau ib tug kwv tij. Yog tus kwv tij ntawd los nws nyuam qhuav muab nws cov yeeb muag tas lawm thiab. Yog li ntawd tus yawg laus uas ntawd nws thiaj li mus thov txog rau yim kwv tij no hais tias nws tsis muaj yeeb haus lawm, es saib yog tus kwv tij no tshuav no ces muab ib qho rau nws coj mus theeb thiab, nws huam yeeb kawg nkaus li lawm. Thaum no tus kwv tij no thiaj li tias, txiv ntxawm, yog tshuav ces tau kawg mas, tab sis mas koj tuaj hais lig zog lawm, kuv cov yeeb los kuv nyuam qhuav muab muag tas nag hmo lawm thiab, es twb tsis tshuav lawm thiab os. Koj ho mus thov lwm tus seb lawv ho puas tshuav. Yog li ntawd tus txiv ntxawm no nws txawm cia li khaws chim, nws thiaj li los rau tom tsev lawm. Los tib pliag xwb ces ua rau tus kwv tij no tus me nyuam txawm sis mob plab nthawv nthav lawm ntag. Mob ces tau mob tuaj ces paub tias mob ua lwj ua liam cuag li luag rho riam lij lawm xwb. Yog li ntawd ua cas los ua tsis tau, tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Tib lub sij hawm ntawd xwb, Lauj Foom kuj dhau kev los rau ntawm lawv lub tsev ntawd thiaj li pom tib neeg tuaj ntsauv cuag dab tsi thiab qw zom zaws hauv tsev. Lauj Foom thiaj tau nkag mus xauj. Lauj Foom thiaj li nam zog mus rau ntawd, Lauj Foom thiaj nug hais tias, yog ua li cas nej yuav ntsauv coob luaj no li? Lub sij hawm ntawd tus txiv tsev ntawd nws thiaj li tau hais rau Lauj Foom tias, ub txiv ntxawm, xyov yog vim li cas kuv tus me nyuam cia li mob plab ua luaj li lawm, es tsis pom qab ua cas li lawm tiag. No ces Lauj Foom thiaj li tias, yog li ntawd nej txav zog rau kuv saib soj. Lub sij hawm ntawd Lauj Foom thiaj li mus xuas zog tus me nyuam ntawd lub plab, ua li cas zoo li muaj dab tsi khiav yeev hauv ntag. Thaum no Lauj Foom thiaj li hais kiag rau tus txiv tsev ntawd hais tias, o me tub na, tam sim no mas koj tus me nyuam no mas raug neeg sim siab lawm na. Yog li ntawd koj puas tau muaj teeb meem nrog leej twg li thiab? No ces tus me txiv tsev no nws thiaj tau hais tias, Txiv ntxawm, kuv kuj tsis tau muaj teeb meem nrog leej twg thiab os, tab sis mas puas tas ntawd tus yawg, tus txiv ntxawm uas nws quav quav yeeb tod nws tau tuaj thov yeeb ntawm kuv hais tias nws tsis muaj yeeb haus li lawm, nws huam yeeb heev, yog kuv tshuav ces kom kuv dig me ntsis rau nws tau coj mus theeb no, tab sis mas kuv cov yeeb los kuv ho muab muag tas thiab ces kuv thiaj muab tsis tau rau nws. Ces kuv hais kom nws mus thov ntawm lwm tus kom nws txhob tu siab no ces nws cia li mus lawm thiab xwb. No ces thaum no Lauj Foom thiaj li tias, Yog li ko mas tej zaum yuav tsum yog hais tias muaj neeg tsis txaus siab rau koj qhov twg lawv ua li ko ntag. Yog li ntawd Lauj Foom thiaj li tau hais tias, Tsis ntshai, me tub, koj cia li mus nrhiav ib ntig dej los rau kuv thiab muab ib lub qe thiab peb tug xyab los rau kuv tam sim no. Yog li ntawd tus txiv tsev no thiaj tau mus npaj tsuag tsuag tau kiag li uas Lauj Foom hais los. Thaum no ces Lauj Foom thiaj li txais nkaus tau ntig dej thiab peb tug xyab thiab lub qe ntawd. Lauj Foom thiaj li muab lub qe coj mus dov tsuag tsuag thiab xyov nws hais nws ib co khawv koob dab tsi, yeej tsis muaj leej twg paub. Hais khawv koob, kev hais khawv koob thiab kev muab lub qe coj mus dov rau ntawm tus me nyuam ntawd, thiab muab cov xyab ntawd coj mus taw mus taw los rau ntawm tus me nyuam ntawd. Ua ntawd tib pliag xwb ces nws muab kiag lub qe ntawd coj los tsoo kiag rau ntawm tais dej ntawd ces ua li cas pom muaj ob lub pob zeb liab ploog tawm hauv lub qe ntawd los ntag. Thaum no ces Lauj Foom thiaj li hais rau tus txiv tsev ntawd tias, Tsis ntshai lawm los me tub, tam sim no tus neeg phem ntawd nws tsuas yog tso cov qe zeb no tuaj xwb, tab sis mas kuv twb muab rho tau lawm ces tsis ntshai lawm. Tab sis yog xav paub tias tus neeg phem ntawd yog leej twg no ces koj mus muab lub hwj kais los na, es muab ob lub pob zeb no coj mus rau lub hwj kais, thiab saib leej twg dim zis no ces mus tso kom tau ib hwj kais zis no coj mus rhaub, mus rhaub kav tsij ceev taws ntws rau kom kub npaum li qhov kub tau ntag. Ces ib pliag no xwb ces yog hais tias leej twg yog tus tau tso cov qe zeb no tuaj ces yeej yuav tsum paub xwb mas. Yog ntawd lub sij hawm thaum ntawd thiaj li muaj ob peb tus hluas ntawd, lawv thiaj li sib pab tso zis puv nkaus rau lub hwj kais ntawd, lawv muab coj mus rhaub kiag tom qhov cub ceev taws ntws ntag. Thaum uas lawv rhaub kiag lub hwj kais no xwb ces Lauj Foom thiaj li tau hais rau lawv sawv daws hais tias, Nej ntsia kom zoo zoo thiab zov kom zoo zoo na, tsis txhob pub leej twg tuaj txav ti lub qhov cub no kiag. Yog tias tus neeg twg yog nws tuaj txav ti lub qhov cub no thiab, ces tus ntawd yog tus uas tso cov qe zeb no tuaj lawm ntag. Thaum ntawd thiaj li ob peb tug hluas thiaj li nyob vij vog ntawm qhov cub ntawd yeej tsis pub kom leej twg tuaj txav ti kiag. Lawv rhaub tib pliag npau doog dam xwb ces tus yawg thaub uas quav yeeb ntawd ces nws pob ntseg ces kub lug lawm xwb, mob plab ntswj yees lawm xwb lauj. Thaum no ces nws ua li cas los ua tsis tau, nws thiaj li nkag khawv khuav tuaj txog ntua rau nram qhov rooj ces lawv tias, Tuaj los? Thaum no tus yawg quav yeeb ntawd tias, Tuaj kawg, kuv xav tuaj thov neb tug twv taws na has, kuv rauv tsis tau taws, kuv xav tuaj thov neb tug twv taws coj mus zes taws. Thaum no ces lawv tsis pub los nws cia li nkag plaws los tsawv nkaus twv taws. Tam sim no ces Lauj Foom thiaj li hais tias, Cov hluas tu koj lawm ntag. Ces lawv thiaj li rho qws phob pig poog rau, lawv thiaj muab nws ntov peb teg sab ntsuav. Thaum no lawv thiaj nrhiav tau ib txoj hlua coj los muab nws khi kiag. Lawv mam ua tib zoo nug hais tias, Yog vim li cas koj thiaj li tso qe zeb tuaj rau tus me nyuam no? Tus txiv tsev no nws ho muaj cheej muaj chim dab tsi nrog koj? Lub sij hawm thaum ntawd tus yawg quav yeeb no nws thiaj li tau hais rau lawv sawv daws tias, Tsis muaj cheej muaj chim dab tsi thiab, tab sis mas twb yog tias nws huam yeeb heev lawm, nws tau tuaj thov yeeb ntawm tus txiv tsev no, tiam sis tus txiv tsev no nws tsis muab yeeb rau tus yawg quav yeeb no haus, yog li ntawd nws thiaj li chim, nws thiaj li tau tso qe zeb tuaj rau tus txiv tsev no tus me nyuam xwb. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd Lauj Foom thiaj tau tias, Koj tus neeg no koj yog ib tug neeg siab tsis ncaj tsis ncees. Koj txawj cov khawv koob no koj tsis yog coj los pab zej pab zos, koj yuav coj los ua phem rau neeg zej zog xwb. Yog li ntawd txij hnub no mus kuv yuav muab koj cov khawv koob no tshem tawm mus. Kuv yuav tsis pub koj txawj tso dab, tso nyuj ciab, tso qe zeb li no lawm. Kuv yuav cia kom koj tau ua ib tug neeg dog dig lawm xwb. Yog li ntawd thaum ntawd Lauj Foom thiaj li ua kiag ib co khawv koob rau hauv ib tais dej muab coj rau tus yawg quav yeeb no haus kiag xwb ces tus yawg quav yeeb no txawm nthuav kiag tau ib khawv ntshav los. Thaum no ces nws cov khawv koob ces tawm tag nrho, nws tsis muaj kiag ib txoj khawv koob, ua tsis tau ib yam dab tsi li lawm, nws zoo li ib tug neeg dog dig lawm thiab xwb. Thaum no tus neeg no txawm tua los tuag tso los dim xwb. Yog li ntawd, cov neeg zej neeg zos thiab Lauj Foom los sawv daws kuj hais tias puam chawj, nws twb tsis muaj khawv koob ces tso nws rov qab mus nyob li qub xwb. Yog ntawd lawv thiaj tau muab tus yawg quav yeeb no tso mus lawm. Thaum no tus txiv tsev no nws kuj zoo siab kawg nkaus rau qhov uas Lauj Foom tuaj pab tau nws thiab. Yog ntawd nws kuj ua Lauj Foom tsaug thiab. Lauj Foom thiaj li hais tias, tsis ua li cas me tub, tej no yog kev sib pab los ntawm peb kwv tij Hmoob nyob ua zej ua zos, yuav tsum sib hlub sib pab peb thiaj nyob tau ua ke. Yog li ntawd dhau lub sij hawm ntawd los tsis ntev tom qab no xwb, nyob li ntawm Lauj Foom los nws kuj yog ib tug neeg uas laus kawg muaj hnub nyoog kawg nkaus li lawm thiab. Yog li ntawd nws thiaj li tau qhia tag nrho nws tej txuj ci tes taw thiab khawv koob ib puas yam rau nws tus me tub Lauj Pov. Nyob rau sij hawm thaum ntawd Lauj Pov nws muaj hnub nyoog nyuam qhuav yog 15 xyoo nkaus xwb, tiam sis Lauj Foom kuj tau qhia tag nrho ib puas tsav yam rau Lauj Pov. Yog li ntawd Lauj Pov kuj yog ib tug uas txawj thiab tshaj lij kawg nkaus li lawm thiab. Yog li ntawd tsis ntev ntawd xwb ces txawm los rau lub sij hawm uas Hmoob thiab Suav ua tsov ua rog es Suav muab Hmoob raws tua ib qho dhau qho. Yog ntawd thaum ntawd Suav thiaj li tuaj raws tua Hmoob txog rau ntawm Lauj Foom thiab Lauj Pov lawv zos, ua rau lawv nyob tsis taus lawv thiaj tau khiav. Lawv khiav mus nkaum hav zoov hav tsuag los Suav yeej raws tua. Thaum ntawd Lauj Pov thiab Lauj Foom nkawd los nkawd kuj nrog cov Suav no sib ntaus sib tua ntau zaus kawg thiab, tab sis mas nkawd ob leeg xwb ces Suav tuaj coob heev, tuaj txog txhiab txog caum txhiab leej xwb. Yog li ntawd nkawd thiaj li kom tsis yeej cov Suav no. Yog li ntawd kuj tua tua txog ob zaug peb zaug tej, ua rau cov tub rog Suav los kuj tuag mus lawm coob kawg nkaus li thiab, tab sis mas Suav coob dhau lawm yeej yuav tua tsis yeej, vim tias luag coob li coob, yus ib leeg ob leeg xwb yuav ua cas tua yeej luag. Yog li ntawd lawv nyob tsis taus lawv thiaj tau khiav nkag hav zoov hav tsuag. Khiav nkag hav zoov hav tsuag los cov Suav no tseem tuaj raws, tseem tuaj nrhiav tua kom tau cov Hmoob li thiab. Yog li ntawd ua cov Hmoob no nyob tsis taus lawv thiaj li tawg khiav los rau sab Nyab Laj teb. Thaum no lawv khiav los hla rau sab Nyab Laj teb ces lawv thiaj los rhawv zej rhawv zos nyob rau sab Nyab Laj teb. Tiam sis lub sij hawm thaum ntawd nws yog lub sij hawm caij nyoog uas tseem muaj hav zoov hav tsuag ntau heev li. Yog li ntawd nyob rau hav zoov hav tsuag nws thiaj li muaj tsiaj nruab nrag coob heev, tsis tas li ntawd tseem muaj tej tsiaj phem tib si thiab. Yog li ntawd thaum lub sij hawm uas lawv los txog rau sab Nyab Laj teb ntawd, Lauj Foom uas yog Lauj Pov txiv ntawd nws muaj hnub nyoog laus heev li. Yog li ntawd thaum ntawd Lauj Foom thiaj li tau tuag tso lub ntiaj teb tseg lawm. Thaum no tshuav Lauj Pov ib leeg nyob nrog cov niam txiv kwv tij neej tsa lawm xwb. Yog li ntawd lub sij hawm thaum ntawd lawv khiav los nyob rau sab Nyab Laj teb ntawd, lawv thiaj li tau los rhawv hav zoov hav tsuag, los ua qoob ua loo thiab los nyob ua zej ua zos. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm thaum ntawd, Lauj Pov thiab muaj ib tug phooj ywg, nkawd thiaj li tau mus yos tua nas tua noog nyob rau puag sab nraum ib lub roob uas muaj tsiaj qus coob kawg nkaus li. Lub sij hawm thaum ntawd nkawd tau mus yos tua nas tua noog nrad, nkawd hais tias nkawd yuav mus pw li ib hmos nkawd mam rov qab los. Thaum nkawd nyuam qhuav mus txog xwb ces nkawd mus nrhiav tau ib qho chaw nws zoo ua chaw so, nws nyob ze dej thiab ho tiaj zoo ua chaw pw ces nkawd thiaj tau mus kho chaw qhov ntawd ua tsev pheeb suab ua qhov chaw so. Lub sij hawm thaum ntawd Lauj Pov thiaj li tau hais rau tus phooj ywg hais tias, tam sim no wb twb ua tau qhov chaw pw no lawm thiab ces tseem tsis tau tsaus ntuj thiab, yog li ntawd seb koj puas nquag mus, yog koj tsis nquag mus no ces koj nyob ntawd no rauv taws thiab ua mov tos es cia kuv mus rau puag pem roob pem ntxeev rau sab nraud seb ho puas muaj nas muaj noog los yog ho puas muaj tsiaj dab tsi seb ho tua puas tau tug puav los rau wb ua hmo. Yog ntawd tus phooj ywg thiaj li tau hais rau Lauj Pov hais tias, wb tuaj tuaj ib hnub no kuv nkees nkees lawm thiab ces yog koj nquag los koj ho mus ces kuv mam li nyob ntawm no rauv taws thiab ua zaub mov tos koj. Yog li ntawd thaum ntawd Lauj Pov thiaj li tau nce rau ntawm nkawd qaum tsev pheeb suab ntawd raws kwj ha ntawd rau puag pem ub lawm. Vim hais tias Lauj Pov nyuam qhuav khiav rau sab Suav teb los nws tsis tau paub cov hav zoov hav tsuag no zoo. Nws tsis paub hais tias tej hav zoov hav tsuag no muaj tsiaj phem li cas tej, yog li ntawd thaum no nws mus ib nyuag pliag zoj yuav tsaus ntuj thiab ces nws kuj mus zov txiv ces nws kuj tua tau ob tug nas ncuav. Tsaus ntuj zuag ces nws rov qab los txog. Thaum no nws los txog ces tus phooj ywg twb ua tau mov siav tas lawm. Nws los txog ces vim yog tseem hluas thiab tsis paub txog hais tias tej teb chaws no nws ho zoo li cas, tsam ho muaj tsiaj phem tej li cas, vim yog tsis paub txog li ntawd ces thiaj tau muab ob tug nas no, muab ib tug coj mus hlawv yuav muab ua hmo no, nws thiaj tau muab rau nws phooj ywg coj mus hlawv coj rau nkawd ua hmo. Thaum ntawd tus phooj ywg nyuam qhuav hlawv kiag tus nas tsw hiav ntxiag tsw kub hnyiab ntxiag xwb ces ntuj txawm siv pib tsaus dub nciab ho txawm siv hnov cua pib nplawm txias zias tuaj lawm ntag lauj. Lub sij hawm no ces cua txawm siv nplawm loj zuj zus zuj zus zuj zus tuaj lawm ntag. Yog li ntawd tib lub sij hawm thaum no kiag xwb nkawd twb tseem tsis tau ua laib hmo noj, ces txawm siv hnov cua loj zuj zus ho ceg xyoob ceg ntoo ces dam nkij nkuaj puag pem roob lawm. Thaum ntawd txawm siv hnov ua suab npua, ua suab maum npua qhuav quaj cuag dab tsi, tib pliag txawm siv ua cuag dais, tib pliag ua cuag npua. Yog li ntawd tus phooj ywg nws thiaj li hais tias, Npawg Lauj Pov, qhov ntawm no yog dab tsi ua cas kuv tsis tau hnov thiab tsis tau paub dua li, es puas yog npua teb? Yog li ntawd thaum ntawd Lauj Pov nws tsis tau paub dua thiab tab sis mas nws kuj txeev hnov nws txiv piav qhia rau nws lawm. Yog li ntawd nws thiaj li paub me ntsis, nws thiaj li hais rau nws tus phooj ywg tias, Kav tsij nyob twj ywm, qhov ntawm no nws tsis yog npua teb lawm, ntawm no ntshe yog tim tswv teb chaws ntawm no lawv tsis txaus siab rau wb lawm, lawv thiaj li ua li no. Yog li ntawd thaum no tus phooj ywg no nws kuj yog ntshai kawg nkaus li thiab vim tias nws tsis muaj ib yam txuj ci dab tsi li. Tiam sis nyob li ntawm Lauj Pov lawm nws kuj tsis tau ntshai txog dab tsi li thiab. Yog li ntawd tib lub sij hawm ntawd xwb ua li cas txawm siv ua ceg ntoo poob nrov poog saum tsob ntoo uas nyob ncaj ncaj ntawm nkawd lub tsev pheeb suab ntawd poob nrov poog los rau av no. Tab sis mas nkawd ntsia kuj tsis pom dab tsi li thiab, tsuas hnov nrov poog li ntawd xwb. Thaum no ua rau Lauj Pov nws kuj npau taws thiab nws kuj tau yws peb los hais tias, Koj yog leej twg? Koj tsum ces tsum, koj tsis tsum ces txhob tu siab rau kuv nawb. Lub sij hawm ntawd Lauj Pov hais kiag li no xwb ua rau haj yam ua heev tshaj qub tuaj lawm thiab. Tam sim no Lauj Pov thiaj li xav txog cov lus uas Lauj Pov txiv qhia rau Lauj Pov tias nyob rau hav zoov hav tsuag no mas nws yuav muaj cov tsiaj phem li no. Cov tsiaj no nws yuav yog ib co tsiaj uas nqus ntshav thiab noj plab noj hnyuv xwb, cov no nws yog tsiaj phim nyuj vais ntag. Thaum no Lauj Pov thiaj li tau tso kiag ob tug nyuj ciab ya plaws mus tib pliag xwb ces ob tug nyuj ciab txawm siv ya plaws rov qab los, cas kub dam tag li lawm tsis ua li cas li. Lauj Pov ntsia zoj tsis tau, Lauj Pov thiaj li thau zoj tau kiag ob tug nyuj tooj rov qab tshuab kiag khawv koob rau ya plaws mus. Thaum no ces tus nyuj tooj ya plaws mus xwb ces txawm hnov sib nraus thiab sib npuaj sib ntaus ua pig pig poog poog puag pem roob lawm ntag. Tib pliag xwb ces hnov quaj ib awg pem, tib pliag quaj nrov zus nrov zus nrov zus, ua ib pliag lub suab quaj nrov nrov cia li quaj yau zus yau zus lawm thiab. Yau zus yau zus lawm ces cia li ntsiag lawm. Tib pliag xwb txawm hnov ya nrov les los. Lauj Pov mam li tib npuag ob tug nyuj tooj ntawd poob nthav los, ob tug nyuj tooj ntawd ces kub los ntshav liab vog. Thaum no ces Lauj Pov thiaj paub hais tias tus tsiaj ntawd nws swb los yog tias nws tau tuag lawm. Yog li ntawd thaum ntawd Lauj Pov kuj tau hais rau Lauj Pov tus phooj ywg tias tsis txhob ntshai lawm, tam sim no tsis muaj dab tsi lawm. Nyob rau tib lub sij hawm thaum ntawd xwb cov cua loj loj thiab ua ceg xyoob ceg ntoo es dam vig vig voog voog ntawd ces cia li ntsiag hlo lawm ces huab cua rov qab tus kiag, mam li ntuj mam li kaj kiag ua rau pom qaim hli nrig rau puag saum ntuj. Yog li ntawd nkawd thiaj li muab nas coj los ua hmo tsuag tsuag nkawd noj ces hmo ntawd nkawd thiaj pw ib hmos. Nyob rau tag kis ntawd nkawd thiaj li sawv tib ntxo mus yos ces thaum no nkawd kuj tsis tau luag, tus phooj ywg hais tias nws tsis tau luag thiab no ces rau qhov tias nag hmo ntawd nws nyuam qhuav tshwm sim teeb meem li ntawd ces tus phooj ywg no nws kuj ntshai thiab tsis tau luag ces nkawd thiaj ob leeg mus yos ua ke. Yog li ntawd nkawd kuj mus yos yos pom ib tsob txiv, nkawd kuj mus zov ib pliag, kuj pom npua teb los noj, yog li ntawd nkawd thiaj tua tau ib tug npua teb ces thaum nkawd tua tau ib tug npua teb ces nkawd thiaj li tau muab tus npua teb ntawd hlais thiab muab tseev tas ces nkawd thiaj li ev cov nqaij los. Tus npua teb ntawd los nws kuj tsis loj pes tsawg thiab ces tab tom txaus rau nkawd ev xwb ces tseem ntxov thiab ces nkawd thiaj li hais tias nyob hav zoov hav tsuag no los tsis tau luag thiab ces yog li ntawd nkawd rov qab los tsev, vim tias nkawd twb tau tus npua teb lawm thiab. Yog li ntawd lub sij hawm thaum ntawd nkawd thiaj tau rov qab los tsev lawm. Thaum nkawd rov qab los txog tsev ces nkawd thiaj los tham tej no rau cov laus paub, cov laus hnov ces cov laus thiaj li hais tias yog lawm, cov tsiaj ntawm ko nws yog ib co tsiaj phem thiab nyaum heev uas nyob rau hav zoov hav tsuag, thiab nws muaj txuj ci heev. Twb yog hais tias tub Lauj Pov nws tshaj lij thiab muaj txuj ci heev, es neb thiaj li tseem muaj txoj sia rov qab los. Yog hais tias yog tej neeg dog dig xwb ces ntshe yeej raug tus tsiaj ntawd muab nqus ntshav thiab muab lauj plab lauj hnyuv noj tag li lawm. Yog li ntawd, thaum ntawd cov neeg kuj ntshai mus yos rau tim lub roob uas nkawd mus lawm thiab, tab sis mas qhov tiag lawm, tus tsiaj ntawd ces Lauj Pov twb muab tua tuag lawm ces kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab, txawm mus los yeej tsis txaus ntshai lawm thiab. Yog li ntawd Lauj Pov kuj los nyob nyob rau lub zos no ib ntus ces thaum no Lauj Pov txiv los tuag tso Lauj Pov tseg lawm, tshuav Lauj Pov ib leeg lawm xwb. Lauj Pov thiaj li xav hais tias tsis tshuav leej twg lawm, tshuav Lauj Pov ib leeg lawm xwb ces Lauj Pov yuav tawm mus ncig ib cag ob ncig tej ntawd seb ho puas muaj zos qhov twg tej thiab, es yuav ncig mus thiab seb ho puas muaj tib neeg xav tau kev pab dab tsi los Lauj Pov thiaj li yuav pab tau thiab. Yog li ntawd, Lauj Pov thiaj li pib tawm hauv lub zos ntawd mus. Ua ntej thaum Lauj Pov yuav tawm mus, Lauj Pov thiaj tau hais rau cov niam txiv pej xeem nyob lub zos hais tias Lauj Pov txiv los tuag lawm thiab ces tshuav Lauj Pov ib leeg xwb, es Lauj Pov yuav tawm mus ncig, es seb Lauj Pov mus seb Lauj Pov puas rov qab los lawm. Txawm Lauj Pov yuav los los ntshe yog yuav ntev mam los. Thaum no muaj ib txhia niam txiv pej xeem lawv kuj yog hais tias cheem Lauj Pov kawg nkaus li thiab yeej tsis xav pub Lauj Pov mus li. Lawv kuj hais tias, me tub, txawm tias koj txiv tsis nrog peb nyob lawm los koj kuj nrog peb nyob ntawm no, koj xav tau poj tau sev los peb sawv daws mam li sib pab nta rau koj. Tiam sis Lauj Pov kuj tsis kam, Lauj Pov hais tias Lauj Pov yuav mus ncig teb ncig chaw. Lauj Pov mus yog hais tias Lauj Pov ho mus pom qhov twg zoo ua noj ua haus los Lauj Pov mam li rov qab los coj lawv mus thiab, ho yog hais tias tsis li los Lauj Pov mus ib ntus Lauj Pov mam li rov qab los saib lawv. Yog li ntawd ces Lauj Pov thiaj li tau tawm ntawm lub zos ntawd tuaj mus ncig lawm. Yog li ntawd zaj dab neeg Lauj Pov no kuv tsuas muab piav los tso tseg no rau, es peb mam li npaj siab tos mus saib mus mloog nyob rau zaj ob uas txuas ntxiv tom ntej no. Yog li ntawd kuv los kuj nyuam qhuav piav thiab xwb, es kuv tseem piav tsis tau zoo heev, tseem piav daig nraj daig nrheev los thov sawv daws ho zam lub txim pub thiab, thiab sawv daws ho sau ntaub sau ntawv tuaj qhia thiab es kuv thiaj li txawj kho kom kuv thiaj li piav tau zoo mloog tshaj qhov no rau peb sawv daws mloog los yav tom ntej. Ua tsaug ntau ntau.